Sam 142. Kokhuk a om laia panpih dia thumna David la. Ka aw in Toupa ka sam a, ka aw in Toupa kiangah hehpihna ka ngen hi. Amah ah ka mangbatna thu ka sungbua a, amah ah ka buaina ka theisak hi. Ka sunga ka kha a bah laiin nang ka lampi na thei a, ka paina lampi ah ka awkna dingin thang a guk kam uhi. Ka taklam ah om inla, en dih, kuamah hon thei a om kei ua, ka kihumbitna a om ta kei a, kuamah himhim in ka hinna a limsak ta kei hi. Toupa aw, ka hon sam hi a, nang ka kihumbitna mihing gam a ka tantuam na hi a, ka chi a. Ka kikou husa ngaikhia in nakpi takin hihniamin ka om hi. Hon simmohte lakah hon humbitin, kei sangin a hat zaw ngal ua, na min ka phat theihna dingin ka hinna suangkul akipanin pikhia in. Mi diktakten hon um suak ding ua, nang hoihtak a na hon hih ding ziakin.